Una good afternoon, una good evening, una good morning. Okay, this na Sabi Make Am YouTube channel. Today, we wan learn how to make liquid germicide. We wan learn how to make wetin o? Liquid germicide. But before you make liquid germicide, e get some important things wey you go need to get. Number one, your personal protective equipment, wey we know as PPE. You go need to wear your coverall, you go need your nose mask. If you get face shield, e still dey okay. Abeg, make you no forget your hand gloves. The next thing wey we go look at na the ingredients wey we go use. Number one thing na carboxylic acid. Carboxylic acid na disinfectant, na also a cleaner, na very important ingredient for making of liquid germicide. The next thing wey we go use na Lysol. Lysol na also another important disinfectant wey go dey kill germs. Almost everything wey we go use today na things wey go kill germs. All right, another thing wey we need na pine oil. Pine oil wey we get from pine tree. Pine oil na very serious disinfectant wey dey very, very necessary for this production. Okay, another thing na whitener. Liquid germicide whitener. Na wetin go give your germicide that fine color, that whitish color. Another thing wey we go use na phenol. Phenol na also strong disinfectant wey go clean, wey you fit use to clean things. Okay, another thing wey we go use here na concentrate wey go make our liquid germicide dey concentrated. E also contain things wey dey kill germs as well. Another things wey we go need today na formalin. Formalin dey like preservative, but we go also need am to kill germs. E get some other things wey I go add wey be camphor, and I go also add Texapon. Texapon, like I don tell you before, na emulsifier, na wetin go make am get small lather. Okay, when you pour am for floor, e go dey like say e get small lather, like say you put soap. Okay, so those are the ingredients or the items wey we go need to do our liquid germicide. Abeg, no forget to subscribe to this channel as you go dey see plenty videos of wetin we don do or wetin we go do. Welcome back to our YouTube channel, Sabi Make Am YouTube channel. Okay, oh, today, like I don tell you before for the first segment, we dey make liquid germicide. So the first thing wey we go need, wey be universal solvent, wey dey very, very important, na our water. I don put water for the container wey we go use mix am. So I don put my water. The next thing wey I go add for here na my concentrate. I go add my concentrate. Abeg, if you get any questions, you go ask us for the comment section. I don add my concentrate. The next thing wey I go add for here, we don add our liquid germicide concentrate. We don add our whitener. The next thing wey we go add for here na our phenol. Phenol na strong disinfectant. Very strong disinfectant. Another thing wey I go add for here now na my Lysol. Another very active disinfectant. I go come add my pine oil. My pine oil. This one na natural oil. We get am from pine tree. Another thing wey I go come add for here now na my Texapon. Texapon na wetin go give am that. Don add my Texapon. Okay, go come stir am. Stir am. Another thing wey I go add here na my industrial camphor. This camphor dey very important because maybe as you dey use your liquid germicide, you go encounter things like ants. This camphor go help you kill ants, so e go come act like insecticide as well. Another thing wey I go add for here na my carbolic, strong disinfectant. Don see say almost everything for there don dissolve. Carbolic acid, very strong disinfectant. Don dey smell everywhere. Abeg, no forget to subscribe to our YouTube channel. You go dey learn new new things. Like you don learn how to make liquid germicide now. You go learn other important things wey you fit do for your house. Like now, I no go even bother to go buy liquid germicide. I go just use this one. Use am take clean my toilet, rooms, anywhere. Thank you very much for watching our channel. So now I'm done with my liquid germicide. So I'll package it. You can decide to filter it, or you can just package it like this and keep in a container that is safe for use, that whenever you want to use it, you can access it conveniently. Remember to put it in an opaque container, a container that is not transparent. It's safe to put it in an opaque container. So I cover it, and there I am done with my liquid germicide. Thank you for watching our channel. Please do make sure you subscribe to sabimakeam.com. You will learn new things. Thank you. Make una no forget to subscribe to our YouTube channel at Sabi Make Am, or follow us on our social media platform at Sabi Make Am, or you fit even call us for this number. Thank you.